สวัสดีครับผมวันนี้ก็เรามาอยู่กันในเกม Assassin's Creed ภาคที่3นะครับแต่เป็นฉบับรีมาสเตอร์นะครับผมภาคนี้ก็จะเป็นภาคเก่าแล้วแหละนานแล้วน่าจะเป็น10 ปีแล้วแหละแต่ว่าผมแบบอยากเล่นภาคนี้มากเลยเพราะว่าตอนที่เกมมันออกมาแรกๆครับมันจะออกมาในช่วงที่ Play 3กำลังรุ่งเรืองเนาะแล้วตอนนั้นแบบผมกำลังเรียนอยู่เงี้ยเราเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อเมริกาเงี้ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบทำให้อยากเล่นภาคนี้มากนะครับผมแต่ตอนนั้นเรียนอยู่ก็เลยยังไม่มีเวลาเล่นเนาะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การปฏิวัติของอเมริกาให้ชื่อหน่อยคอนโซลโอเค Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. วิลเลียม But we never took them seriously. Maybe we should have. ดูจากภาพแล้วก็น่าจะใช้ Better to start at the beginning with the abduction of ใช้วิดีโอ Desmond จาก Miles, ภาคของ my PS3 son. อยู่นะครับผม This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, อัน one นี้ he เขาก็ chose to เล่าย้อน deny. ไปว่าภาค2 It มา nearly cost him his life. เขาไปทดลองกับคนนะครับในการเรื่องเขาเรียกอะไรระลึก Those อ who ดีต took ชา him ติเนาะ believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces แอ of ปเปิลแห่งปัญญา bits นะ of ผม ancient Piece of technology Eden scattered นะครับ across อัน the นี้คือ globe. สิ่งที่เราจะต้อง Some ตาม hidden, หานะครับ some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them ส for วัสดีครับ thousands คุณ of โอนา years. ทีวี Even นะครับ longer if เจ you อกัน believe อี the กแล้วนะ stories ครับ of their origins. I do. วัน After นี้ผม all, พอดีผม I've ไป seen the กด truth. ในโปรแกรม Ubisoft เนาะเราเห็นเกมนี้มัน A ลด device รา that คาพอ allows ดี us to enter and มัน experience ห้าม the ใจ lives ไม่ of อยู่ our จริง ancestors. เป็น It ภาค holds ที่ the อยากเล่น power ที่ to สุด change แล้ว everything, ในบรรดา to show us history Assassin's the way Creed it นะครับ really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils. Went โด the ยส่วน truth. ตัวแล้วชอบประวั We're ติศาสต trying ร์ to เรื่อง fix การ that. ปฏิวัติ The อเม free ริกานะค minds รับผม and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper รอ hand ตั้ง these แต่ days. เมื่อวานแล้วครับ But อ๋อ something larger than the ขอโทษด้วย assassins ครับ and ผมเมื่อวาน Templars is approaching. น่าจะพักผ่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เริ่มทำงานวันแรกนะก็เลยอยากจะพักผ่อนให้เต็มที่นะครับเมื่อคืนก็เลยไม่ได้สตรีม In the end, it พอดี all ผม comes ก็ down มี to ทำงาน him. ประจำด้วยนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์เนาะ Through the animus, he discovered his heritage, explored the ถ้า lives ไม่ of ติด his อะไรก็จะ ancestors, มา and สตรีม uncovered ช่วง their นี้นะครับ secrets. 4 ทุ่มถึง When เที่ย that ง was คืน done, he trained. He used another ขอบคุณ ancestor to คุณโอ provide นาทีวี decades นะครับ of ที่ติด experience in ตาม the นะครับ span ผ of ม a few ขอบคุณ days. มากครับ It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be, when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first อันนี้มัน civilization, the เล่า ones ย้อน who ไปไหน came วะเนี่ย before, a precursor race of immense power เล่า and ย้อนไปไกล uncertain หรือเปล่า motives. They're the ones who made the ขอ pieces อภัย of นะครับ Eden. ถ้าไม่ได้แปลให้เพ This ราะว่า is มั where น they've led him. มัน And เร็ว through มาก him, เนื้อเรื่องมัน us. เร็วมาก He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of พระเอก Eden, ภาคแรก and ชื่อ we อาต้าครับ stand at พระเอก his ภาค2 side, ชื่อ ready NCO to support him, however we ภาค can. 3 จะชื่ออะไร His นะ name is Demon Desmond Smile Miles, and he has brought us to the end. โอเคครับ ได้เวลาเข้าไปในแอปเปิลแห่งความอีเดนแล้ว We're here. เรามาถึงแล้ว ภาคนี้ก็จะเป็นภาคเกี่ยวกับระลึกถึงประวัติศาสตร์การปฏิวัติอเมริกานะครับของอาณานิคมอังกฤษนะครับทั้ง13รัฐนะครับปลดแอกตัวเองจากการเป็นเมืองครึ่งของอังกฤษนะครับLet's go. เนื้อเรื่องเจ้มจนทีเดียว
ไปกันเถอะโอเคครับมาแล้วเราก็เดินตามมาไหมภาค2อยู่ในเมืองตอนนี้เหมือนถูกตามล่านะเลยต้องหนีเข้าถ้ำกันรู้สึกภาพจะคมชัดขึ้นนะครับกว่าภาพในเพย์3นะเฮ้ยเดี๋ยวในถ้ำทำไมมันมีกราฟฟิตี้วะนี่ไง Apple of Eden สิ่งที่จะไขความลับโลกโบราณคุณโอนะทีวีเคยเล่นภาคนี้หรือยังครับผมหรือว่าเคยเล่น Assassin ภาคอื่นมาบ้างไหม In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. โอ้ใช้เปิดประตูโคตรเท่ใช่ครับพระเอกภาคนี้จะชื่อเดสมอนด์นะครับเฮนวีใช่ไหมเป็นลูกครึ่งถ้าจะไม่เป็นลูกครึ่งอินเดียนแดงใช่ไหมเดินไปไหนวะโอ้ให้กูเดินแค่นี้ก็ไม่ทำคัสซีนไปเลยวะ ให้เดิน3 ก้าวแล้วตัดฉากเสียเวลาจริงๆ I think we're here. ฉันคิดว่าเรามาถึงแล้วนะเอาอีกแล้วเดินอีกแล้วโอ้ยถลายวิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งได้ไหมปึ๊บโอ้ยมันเหมือนจะมีพวกไฟฟ้าอะไรอยู่ครบเลยเนี่ยนี่ไงมีแหล่งพลังงานนะอันนี้มันเหมือนแบบฐานทัพขนาดย่อมเลยเนี่ยรู้สึกว่าภาค Origin นะ Assassin's Creed Origin ตอนนี้น่าจะกำลังเปิดให้เล่นฟรีนะครับบน Xbox Pass นะครับผมอันนั้นคือจุดเริ่มเรื่องราวของ Assassin นะในยุคแรกเริ่มใช่ไหมอันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะกุญแจคุณต้องหากุญแจเสียงไอ้ลูกชายอ้าวภาพหลอนแล้วครับตอนนี้เริ่มมีภาพหลอนเข้ามาแทรก Here we go again. ต้องไปแล้วสินะแล้วก็วูบครับ Desmond? Do you hear us? Desmond do you hear us คุณได้ยินฉันไหมอ๋อแน่นอนสิ The temple เกิด triggered a bleeding มันเกิดอะไร field. ขึ้น You เนี่ย collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. นึกว่าจะเปิดให้เล่นใน PC เกือบดีใจแล้วใช่ครับคือ Xbox Game Pass มันก็มีของ PC นะผมก็สมัครอยู่มันเสียแค่เดือนละ99 บาทนะถ้าจำไม่ผิดนะคือในนั้นจะมีเกมฟรีให้เล่นอยู่หลายเกมนะแล้วก็เกมใหญ่ๆอีกประมาณ10เกม10ไม่10ดิประมาณ20เกมนะน่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่แบบต้องการหาเกม
เล่นไปเรื่อยๆนะเกมใหม่เล่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมว่าคุ้มนะผมก็สมัครไว้เหมือนกันเนี่ย Okay, Desmond. While you were ลองไปดูครับผม Xbox visiting Pass ของ PC Constantinople, นะครับผม we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. โอเคไป walk to the marker เดินไปที่จุดครับกดชิปเพื่อวิ่งโอเคแล้วไงต่ออันนี้คือสอนเล่นเบื้องต้นเนาะเกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะว่าผมเคยเล่นแค่ใน PS3 นะผมเคยแต่ใช้จอยเล่นผมไม่เคยใช้เมาส์กับ Okay, คีย์บอร์ด Desmond. เล่น Let's practice climbing เพราะ on ฉะนั้น these การบัง objects. คับผมอาจจะต้องมาเรียนรู้ใหม่use to move while climbing โอเคตึ๊บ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 โอเคไหนอ่ะตึ๊บไปทางเบี่ยงซ้ายหน่อยตึ๊ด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  Free run your way through this little obstacle course. climb the marker free running ปึ๊บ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 บันไดอ่ะเอาโคตรไม่พ้นเลยดิปึ๊บปึ๊บเว้ยไม่ใช่แล้วปึ๊บอ๋อโอเคเดี๋ยวไปทางไหนได้อีกเนี่ยก็ทำแผนที่งงชิบหายเลยเฮ้ยโอเคสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมครับมีอะไรก็แชทเข้ามาทักทายกันได้ครับปึ๊บเกมนี้คือเกม Assassin's Creed นะครับภาค 3 ฉบับ Remaster ใหม่ครับ Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what Should the be able temple build wants the from world. you. ตอนนี้ครับมันกำลังให้คอมพิวเตอร์สร้างโลกในจินตนาการของเรานะครับ ESC ครับเพื่อดูภารกิจโอเครีเพย์ไม่รีเพย์หรอกโอเคเอาไปกด R คืออะไรกด E ต้องเดินไปตามทางเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยSir. ท่านครับท่าน Everything all right, sir? ทุกอย่างโอเคอยู่ใช่ไหม Fine. โอ้แน่นอน Just ทุกอย่าง preoccupied, that's all. Don't ทุ forget ก your อย่างดูเรียบ invitation. ร้อยดู Master เรียบร้อย Birch ดี will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the opera house. เหมือนเรานัดเจอ Don't expect ใคร to be บาง here คน long. อยู่นะครับผม I'll bring her round at once. เป็นผู้หญิงนะเราก็จะเล่นไปด้วยนะครับแล้วก็เสพเนื้อเรื่องไปด้วยเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยทางอ้อมนะครับเกมนี้ดีมากเลย Invitation, please. ในโรงภาพ Shall ย I นตร์ take Royal a coat, sir? เขาไม่ให้ใส่เสื้อโค้ทเข้าไปนะครับท่าน Leave the animals to read it Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seats. สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับได้เวลาเข้าไปหาที่นั่งแล้ว นี่คือเดินเร็วกดสเปซบาร์เพื่อเดินเร็ว Good evening, sir. This way, please. ทางนี้ครับท่านนะMy apologies. ขอโทษด้วยครับขอทางหน่อยครับอันนี้น่าจะเป็นอังกฤษไหมไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นอาณานิคมนะ นี่แบบเจริญมากเลย
มาเจอใครวะเนี่ย Evening, Hatham. เพจันนะครับ I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? มาพูดเรื่องธุรกิจเถอะนายเจอเขาหรือยังกด V นะครับผมเพื่อใช้ Eagle Vision ไอ้นี่เป็น Assassin เหรอ He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. หมายถึงว่าจะให้เราไปฆ่าคนบนนั้นหรือเปล่าโอเคครับไปหาที่นั่งได้เวลาลุกแล้ว 1,000 pardons. My apologies. So sorry. ขอโทษนะครับขอทางหน่อยนะครับเนี่ยต้องพูดแบบสุภาพเหมือนพวกผู้ดีอังกฤษ ปึ๊บไหนล่ะ คนมันก็เห็นหมดดิวะอ๋อตัดปืดโอ้โหฉากเลิฟซีนเขาให้มาดูหนังกันนะพ่อคุณขึ้นไปหรอขึ้นไปข้างบนถ้าเป็นคนธรรมดาคงล่วงตั้งแต่2 ชั้นแรกนะครับ อันนี้มันเป็นเกมอันนี้น่าจะเป็นแบบที่นั่ง VIP อะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกยศสูงหรืออะไรเงี้ยที่เข้ามาดูนะอีกล็อกงัดแงะนะครับ move the mouse left and right คือยังไงวะ please the mouse button แก๊กให้เราเลื่อนเมาส์เหรอเหมือนยังงงอยู่เมื่อกี้แล้วเราก็ได้เข้ามาหลังเวทีนะครับปึ๊บโอ้ I've got a bit of stage fright. A little Dutch courage will put a bloom in your cheek. เดี๋ยวก่อนนะขึ้นไปยังไงวะอ๋อนี่มีทางขึ้นอยู่Jeremy's really burning up the boards tonight. He's a marvel. When a gentleman is long kept in suspense, penitence may break his ปึ๊บ spirit. โอเค Besides, certainty gives a man a เราหาทางข้ามเวทีมาได้แล้วครับ risk another. เขาจะให้เรามาลอบสังหารคนนี้หรือเปล่าหรือว่ามาคุย เหมือนจะมาคุยเฮตัม You should have come to me. We would have found another way. นายน่าจะหาทางอื่นที่มาเจอฉันนะ But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. อย่าบอกว่าให้เราฆ่าเขานะชิบหายแล้วมีเด็กเห็นว่ะจะทำอะไรเด็กอะอ๋อเราเป็นนักฆ่าที่มีคุณธรรมนะครับผมไม่ทำร้ายเด็ก
โอเคเร็วหน่อยอันนี้ก็มาจูจีกันอีกแล้วเฮ้ยเขาให้มาดูหนังชิบหายแล้วรู้ตัวนะครับผมว่าอุ้ยโอ้ยทางนี้ดิทางนี้ดิอันนี้เราต้องหาทางหนีออกไปจากโรงละครก่อนนะครับผมแหวกครับแหวกคนก่อนPeace, friends, there is no danger. It happened right at that balcony. What are those men doing about? I'm staying where it's safe. Order! We must have order. Peace, friends, there is no danger. Move! เอียงเหมือนคนจะเริ่มรู้ตัวแล้วครับผมว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้น Where are you going? อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะของกษัตริย์อังกฤษอ่ะ I need to get out. It's too close in here. I must get some air. Calm yourself. I won't let you go. ถอยไปหน่อยครับพวก And how was the opera? Rather dull, truth be told. โอเคครับฝันดีนะครับคุณโอน่าทีวีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ To Fleet and Bride. By your command. อันนี้คือตราสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. เราจะต้องไปค้นหานะครับสิ่งนี้ให้เจอก่อนศัตรูของพวกเรา Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the คุณ sign คำนวณ lies ได้ไหม somewhere within this region. ว่ามันจะต้องอยู่ That's a lot of ประ ground มาณ to ตรงไหน cover. My ใช่ไหม apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take เหมือนเรา possession of จะ its ต้อง contents. รับภารกิจให้ไปหาสิ่งของบางอย่างที่ทวีปอเมริกา Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, ลายมืออะไรวะงั้นอ่านไม่ออกเลย I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. เรือจะออกตอนเย็น Go ในตอน forth เช้า with them and bring honor to us เรา all. จะต้องไปที่บอสตันนะครับ มิชชั่นคอมพลีท100แล้วไงต่อ ตอนนี้เราเล่นเป็นเฮตัมเขาคือใครเราก็ยังไม่รู้แต่ว่าเป็นองค์กรอะไรสักองค์กรหนึ่งแหละแล้วก็ตัดฉากมาที่มหาสมุทรแอตแลนติกนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ทวีปอเมริกาครับไปที่เมืองบอสตันอยู่ที่ถ้าเป็นรัฐก็อยู่ที่รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ
fresh air might do me good. คือสมัยก่อนนะครับถ้าตามประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยคนที่จะไปอยู่ทวีปอเมริกาก็มีไม่กี่พวกนะครับคือ1คือพวกที่เป็นนักโทษนะครับผมนักโทษแล้วโดนขับไล่ออกจากอังกฤษนะครับกับ2คือพวกที่แบบว่าต้องการไปแสวงหาเขาเรียกอะไรแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้นคือไปตั้งรกรากใหม่ครับที่อเมริกานะครับกับ3พวกทหารนะครับที่ต้องไปคุมอะไรอีกคนพวกนั้นอีกทีหนึ่งก็จะมีแค่3จำพวกนี้ใหญ่ๆนะครับกับอีก1ก็คือพวกที่เบื่อกับสงครามศาสนาในยุโรปนะครับผมกลุ่มคนพวกนี้ครับจะหนีไปที่อเมริกากัน Have I ever led you astray? Nah. Oh, you don't sit right with the others. Have faith, my friend. แล้วช่วงนั้นก็ยุโรปก็มีสงคราม Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnells. จะโดนแซวอะไรสักอย่าง And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. ลูกค้าเราสู้เลย Stay out of this. ต่อไปน่าจะสอนเราสู้ปล่อยดิป๊อกครับปล่อยแล้วบล็อกแล้วListen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, call this off. If the captain To sees us... hell with the captain. And to hell with you, Mills. Whose side do you on นะมี anyway? เปลี่ยนคนนะมาดิโอ้ยบล็อกเลยครับต่อยไปทีนึงโหนึกว่าจะ We're เก่า ready to go again if you are. This is unwise. Why's that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. มาบล็อกนะครับต่อยไปดิโห Do you yield? Never! อุ้ยชิบหายแล้วโดนเล่นทีเผลอเฮ้ยชักมีดออกมาทำไมวะอย่านะบล็อกได้ครับมีแย่งมีดด้วยโอเค Captain! Explain yourself at once, Mr. กัป Kenway. ตัน These ซามูเอล thought we were simply passing the สมัย time with a bit of ไต sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. ขอคำตอบด้วยมิสเตอร์ Oh, เคน I เว nearly ย์ forgot. โอ้ There's your knife back. ก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนจะรู้จักกัปตันนี่ก็คือตามกัปตัน I ไป don't ที่ care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but Betty trouble Hong, since you man. came aboard. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let เหมือน me กัปตันระแวงนะครับว่าจะมีคน Should ท you รยศอยู่ ever บนเรือ dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. เหมือนว่าถ้ากัปตันโกหกนะครับเราจะมาตัดหัวกัปตันด้วยตัวเองโอเคมีภารกิจกลางทะเลเหรอ
วันที่28นะครับเขาว่าการเดินทางจากยุโรปมาอเมริกาจะกินเวลาประมาณ1 เดือนนะครับต้องอยู่บนเรือเป็นเดือนสวัสดีคุณโอ๊กนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shock Console นะครับมีอะไรก็พูดคุยกันมาได้นะครับแชทกันมาได้ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Assassin's Creed ภาค 3นะครับผมเป็นตัว Remaster นะครับ He's cut our rations again. Claims we're not. You're not having second thoughts, are you? ให้ไปสำรวจนะครับภารกิจให้ไปสำรวจ You there? I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything ฉัน useful มี to อะไรจะ share ถามหน่อย anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอะไรนะพ่อครัวบ้างหมอหรือพ่อครัวบ้าง Quiet! Here he comes. Make like you're working. อันนี้น่าจะเป็นใครเนี่ยนี่คือหมอแกไม่สบายเหรอไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย What sort of trouble? แล้วปัญหามันคืออะไร Men taking issue with the captain. You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me. Speak with James ครับให้เราไปคุยกับเจมส์เมื่อกี้หมอก็ไม่ได้คุยอะไรหมอบอกว่ากำลังยุ่งอยู่กับงานอยู่นะครับส่วนไอ้เจมส์นี่คือใครวะ Are you James? Aye. Ethan Kenway. Pleased to meet you. แต่ยินดีที่ได้พบนะ I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. บอกว่าจะตอบคำถามนะครับแต่ต้องตามมันไปก่อน นายอยากรู้อะไรล่ะ Out of the ordinary since we left port. Anything that gives cause for concern. Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? นายกำลังวางแผนอะไรอยู่ They've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's คน only ชื่อ so มิว much พยายาม more จะ we ล้ม can กัป do. ตันนะครับ Thank you for the information. มิวนี่คือไอ้คนที่มาห้ามเรา I ตอน wish แรก to see us reach the colonies alive. โอเคได้ข้อมูลมาแล้วต่อไปต้องไปหาเหตุผลเพิ่มเติมนะครับเนี่ยไอ้มิวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนี้คือกาลาสีทั่วไป How are things? มีอะไรเหรอ Just the way เงีย I บ like มาก it. เลยครับผม What brings you topside? ทำไมถึงมาข้างบนนี่ครับ Stretch my legs. That's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรข้างหลังเรือเอามีคนโยนของทิ้งไว้ Someone's throwing cargo overboard. But why? มีคนโยนของทิ้งครับแต่ไม่รู้ทำไมโอเคครับไปสืบหน่อย He's a shifty fella. Won't hardly take his hat off. Keeps his face in ไปทางไหนวะ so we can't. Quiet! Here he comes. Make like you're working. I ain't got nothing to say to you. มันไม่มีอะไรจะพูดกันนายหรอกนะมาผิดทางยังคุยไม่ได้กันปิด He's cut our rations again. Claims we're not provisioned for such luxuries. ใช่อะไร You should feast on lamb and wine, whilst ให้เราไปหานี่เหรอ tinned fish and biscuits. มีรอยของช่องที่เปิดอยู่นะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโยนไอ้นี่ทิ้งทำไมอ๋อ
มันก็คือเหมือนทิ้งทวนให้มีคนตามหรือเปล่าMost curious ใช่แล้วคือเหมือนทิ้งของให้มีเรือที่ตามมาสันนิษฐานว่าเรากำลังถูกตามนั่นเองครับวันที่33ในมหาสมุทรแอตแลนติกAny news? Each night it's the same. They scout one area and they drop the painted barrels from another. มันมีคนทิ้งถังบาเรลอาจจะเป็นเจมส์หรือมิวก็ได้ทำไมเขาทำอย่างนั้นล่ะมันก็คือสัญลักษณ์ไงเราให้คนตามเรามาเอาละครับผมมีคนตามเรามาจริงครับแล้วก็พร้อมที่จะโจมตีเราแล้วนั่นเองทุกคนมอบลงนี่คือการยิงเตือนเหมือนเราจะโดนปล้นหรือเปล่าเตรียมตัวต่อสู้เขาไล่ให้เราไปลงเรือลำเล็กเหรอI didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Secure the hatch! Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? อ๋อเหมือนไอ้นี้รู้เรื่องเกี่ยวกับในโรงละครโอเปร่าด้วยนะครับ And I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? เหมือนไอ้คนนี้มันจะตามมาเพื่อจัดการเรา มันน่าจะเป็นคนอีกกลุ่มที่ตามหาสมบัตินะครับมาดิโอเคอุ้ยมีสวนอุ้ยโอ้ซ้ำไม่ได้อะจับเครื่องนะซ้ำไม่ได้อุ้ยลืมไปเราต้องจับมันเคลื่อนก่อนกดอาวุธอุ้ยแรงจับมันเคลื่อนครับเสียหลักไปแล้วมามึงจับมันกดอาวุธฟันเรียบร้อยเราเจอตัวมันแล้ว I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny. Only him. What do they want? แล้วพวกมันต้องการอะไรอ่ะตัวฉันไงล่ะแล้วทำไมมันต้องจับตัวนายไปด้วยล่ะ There's nothing to be done. I can think of something. ฉันคิดอะไรออกบางอย่างแล้วแหละ You wish us to sail into the storm. It's our only chance. I won't do it.
ก็คือเราจะหนีไปท่ามกลางพายุนะครับผม All right. อ๋อเหมือนกัปตันจะรู้แล้วว่าเราเป็นใครอันนี้คือหนีกันมาทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม We need those ropes secured. I told you this was madness. On yourself. I'll fix your sail for you. มันจะต้องมาดึงใบเรือช่วยโอ้เนื้อเรื่องเยอะจริงไปเจ็บอันนี้ได้อารมณ์แบบอยู่กลางพายุเอ้าหลุดอีกแล้วเฮ้ยจ้ะมัดครับยิงมัดยิงหลุดคุณจะมัดไปเพื่ออะไรเนี่ยสวัสดีครับคุณโอ๊คดูอยู่หรือเปล่าครับผมแชทมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมยินดีพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมนะครับจากข้างบนตรงปีนเนี้ยปีนขึ้นไปเนี้ยอะไรเนี่ยเขาให้มาทำอะไรวะตัดเชือกอะกลางใบเรือเพิ่มอุ้ยฟ้าผ่าก็มาเลยไม่น่ารอดแล้วดูทรงแล้วโอ้โหฟาดเข้ากลางลำเรือยิดโดนยิงหรือว่าอะไรวะฟุตขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวโอเคน่าจะรอดแล้วนะครับว้าวโอ้โดนเหมือนกันเรือมันก็ล่มเหมือนกันนะครับโอเคเราหนีรอดจากการถูกตามล่าได้แล้ววันที่72โห2 เดือนแล้วเนี่ยต้องใช้เวลากี่เดือนวะเดินทาง3 เดือนไหมไม่ใช่น่าจะใช่เดือนเดียวแล้วแหละน่าจะประมาณ3 เดือน 2-3 เดือนอันคืออะไรอ่ะของกินเหรอขนมปังไปไหนเนี่ยไปเจอกัปตันอยู่ไหนไปอยู่ทางนี้ไม่ต้องปีนทำไม Make ready for our arrival, men. Arrival? I see no land. ใครคือคู่แข่ง Interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. ถ้าอยากรู้ก็ปีนขึ้นไปข้างบนสิคู่แข่งของเราคู่แข่งคือใครวะต้องปีนนี้ไหมลืมไปฟึด
อุ้ยโอ้โหฮึบฮึบปีนได้ก็ปีนแล้วไงเพราะยังไม่สุดดีล่ะเอามาโอเคบังคับยากนิดนึงนะไม่เหมือนจอยง่ายกว่านี้สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ Ubisoft ภูมิใจเสนอ Assassin's Creed III แต่นี่คือภาค Remaster นะครับผมบันทึกการเดินทางแห่งโลกใหม่แล้วเราก็มาถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะเรนเดอร์โลกอันนี้คือเมืองบอสตันนะครับผมรัฐเมสซาชูเซตส์นะครับผมปี1754นะก่อนการปฏิวัติเท่าไหร่ปีเนี่ย12 ปีเป็นปฏิวัติ1776ใช่ไหม Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle it. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. ไม่ต้องถือของนะเดี๋ยวเขาจะเอาไปให้เราที่โรงแรมดีมาก One and the same. Your commission is with Edward Braddock, is it not? Aye. But he's yet to reach America, and I figured I might, well, โอ้โหดูฉากเลยครับผมนี่จะเป็นท่าเรือน่าจะเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดนะครับในฝั่งของอเมริกาแล้วแหละส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือถ้าเป็นฝั่งที่ขึ้นมาตอนเหนือส่วนใหญ่จะเป็นของพวกอังกฤษนะครับนี่ทหารเสื้อแดงนี่เป็นทหารอังกฤษทางฝั่งอเมริกาตอนเหนือนี่จะเป็นฝั่งของอังกฤษที่เข้ามาตั้งรกรากนะครับผมฝั่งทางใต้ก็จะเป็นฝั่งพวกสเปนอะไรทางเหนือพวกแคนาดาอะไรเนี่ยจะเป็นของฝรั่งเศสนะครับผมเมื่อก่อนเขาแบ่งกันอย่างนั้นเขาแบ่งที่กันแบบนั้น There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. เขาบอกว่าว่างๆก็น่าจะมาเดินตลาดนะจะได้เจอคนที่อยากตามหานี่ครับเป็นทหารพวกทหารอังกฤษนะครับจะแต่งตัวเสื้อสีแดงอย่างนี้ถ้าทหารม้าก็จะมีอะไรพิเศษหน่อยนึงเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นแค่ทหารราบเฉยม้าเหรอจุ๊บอ๋อให้เรามาหาม้าเหรอเช่าม้าเป็นจามินแฟรงกินเหรอโอ้ตัวละครในประวัติศาสตร์ครับอันนี้คือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับผมก็คือการเอาบุคคลในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมาทำให้มีชีวิตขึ้นในเกมนะครับผมเบนจามินแฟรงกินก็คือเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกานะครับก่อตั้งเฟเดรัลอเมริกาหรือการรวมรัฐแล้วก็ประกาศอิสรภาพคุณเพิ่งเคยมาบอสตันละสิ To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. ถ้าเรารู้จักกันในบทเรียนทั่วไปก็น่าจะรู้จักในเรื่องของเขาค้นพบอะไรนะฟ้าผ่าใช่ไหมที่เขาไปเล่นว่าวกลางพายุแล้วก็อะไรนะปล่อยกุญแจไปตามสายว่าวแล้วมันก็ฟ้าผ่า You'll find me inside that general store over there.
แต่จริงคือเขาคือนักคิดนักเขียนนะครับผมFind the general store ไปที่ร้านค้าไปดูนี่เลยวิ่งเลยไหมมันคืออะไรอะจดหมายอะเซ็นเข้าเดี๋ยวก่อนเข้าไปนี่ก่อนเทรดอะไรอะ normal sword 700อ่ะซื้อหน่อยโอเคซื้อดาบมาเล่มหนึ่งครับก็ไม่มีอะไรมากปลายอาร์มแล้วนะปืนเหรอปืนคาบศิลาฟินล็อกพิสตอลซื้ออีกอ่ะออกไปจากร้านแล้วก็ใส่อาวุธซะกด ESC อ่ะกด F โอเครอ F hidden horse whistle เรียกม้าเหรอโอเคช็อตแรง3Today's one-penny Boston Country Journal. The Boston Country Journal. We ride for the Green Dragon Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not cry. Have you been told why it is I've come to Boston? No, Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause, and you may yet know our plans as well. I should like nothing more. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh,
Don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require anything further? Only privacy. This way. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. But don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout, take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. I have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Get into position, but wait for me to take the first shot. Go on now, before you make us mad. Go on now, before you make us mad. You two, clear off. You two, clear off. Go on now, before you...
So much for the element of surprise. Reinforcement! Oi! Ape them! Shoot before they reach you! Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them. On with the show then. Guess they wasn't so safe inside after all. Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't? They'll know. Apham, this one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Back to the Green Dragon, then. I need a drink. Careful, gents. We've company. Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Look at those badges. Wait, them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste. Are you mad? In case you've forgotten, we're in the midst of something. Aw, why's you always got to go and spoil the sport?
They ain't so tough. It's not the scoundrels I'm concerned with. Oi! Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. There you are. My thanks, Master Kenway. Now, tell me what it is you'll need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Evening, gentlemen. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Oi! Catherine, you fussock! Get back here! Daddy needs a drink. How fares the search? Maths and maps are not cutting it. What of your local contacts? We'll need to earn their trust before they'll share what they know. I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Church will. He's a finder and a fixer. He's also on your list. And there I was, wondering whom I might solicit next. Well done. Wonderful. Charles? Sir?
Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? We find him. Come. I'll show you how. Should we write his family, do you think? Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. For all your fishing needs, come to Captain Hornbill's. Whether a fleet's or a weekend angler, he's got everything to make him jump out of the water. Write his family, do you think? Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. The Crown fosters advanced knowledge in the colonies. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. To all carpenters, a new design in rotary lathes will be on display at the Guildhall this next week. Come see these innovative marvels at work. The news of our times in today's Boston Weekly Advertiser. Should we write his family, do you think? Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. Including Philadelphia and Williamsburg, contract the services of Tom Harlan. It is reported that Lieutenant... Scandalous behavior from one who aims to be a surgeon. Not likely if he keeps up such carousing. Truly a shameful display. Benjamin's parents would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. They stumbled off to the northeast, no doubt in search of a tavern or some other place of ill repute. Sincere condolences to the Brown family. Mr. Roberts would like to remind the city youth not to play near the manufactory buildings. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground. Choral works from several Vienna-based composers at St. Paul this coming Saturday.
time to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. The Boston Weekly Advertiser. A penny well spent. The news of our time is today. I've asked the criers, but they all plead ignorance. Bugger that! They're lying! Aye. Well, what can I do? Threats light off them and I'll not deign to grovel. Actions speak louder than words, my friend. Arrest one and put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will set them singing songs about us. Last thing the city needs is town criers complaining about our abuse of authority. And forget it. The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, let them pay the price for it. If I could help, and they waved me away. Insisted it was all under control. How odd. Did they say what had happened? No. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on. Where were they taking him? Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. So he says to church that one way or another the debt would be settled. It don't envy the man. He's grim times ahead. What do you think they're planning? All I know is it can't be good. Cutter was one. Probably looking for a nice, quiet place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming. Which reminds me, we'd best not buy any meat tomorrow. Good call, that. See, Charles? We'll have church in no time, just as I said we would. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Perception is fundamental to the Order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, it transforms the senses, and we begin to know the world in a different way.
Careful. The place is well guarded. We need to slip past them. Locked. I'll have to find the key. Wait here. Here we are then. Why must you always make these things so difficult, Benjamin? Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not pay for protection I don't need. Clearly, you do require protection. Else we wouldn't be here. How very gauche. Now, what shall we do about our guest? Maybe I'll take his hands. Put an end to his surgery. Maybe I'll take his tongue. Put an end to his waggling. Or maybe
I'd take his cock. Put an end to his fucking us. So many options. I can't possibly decide. Take all three. Now, hold a moment. Perhaps I was hasty in refusing you earlier. I'm so very sorry, Benjamin. But that door has closed. Be reasonable, Silas. I rather think I was. But you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter. You'll regret this, Silas, do you hear me? I'll have your head! No. I rather think you won't. Still a minute. I gotta decide where to start. Your parents must be so very proud to have raised a specimen like yourself. Quiet now. I need to concentrate on me work. A little bit from here, a little bit from there. Make myself a nice keepsake, I will. You're absolutely mad. Just like all good artists. You're a ruffian. Common as dirt, Cutter. And proud of it. Maybe you'll get lucky and pass out. Though I dare say I'll do my best to ensure that doesn't happen. Just a quick little swipe and no more ears. How's that sound, Mr. Church? At least I'll be spared more of your inane prattle. Hold still a minute. I got... Who are you? Hatham Kenway, at your service. I don't understand. Why are you here? Walk with me, Mr. Church, and all will be explained. Johnson's told me what you intend. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher. That fancy lad is our slaver? Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known. What can you tell me of his operation? He hosts at least 100 men, more than half of whom are redcoats. All this for some slaves? Hardly. The man's a commander in the King's troop, in charge of the Southgate Fort. We need to find a way inside. Let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit. John Pitcairn's our man. I'll take you to him. State your business. New recruit. More kindling for the pyre, eh? Well, go on then. How'd you manage that? Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course. Pitcairn, you fool! Your acts are treacherous. Give me one good reason. I shouldn't kill you right now. Were you planning to announce yourself? Or did you hope my men wouldn't notice your arrival? If you'll allow me to explain. By all means. I should like very much to hear this. I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders.
Show me a letter bearing his seal, and you might be spared the gallows. I have no such thing. The nature of my work, sir. It's the sort of thing best not put to paper. Haytham. General Braddock? I suppose I shouldn't be surprised. Wolves often travel in packs. Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished. The devil's work, no doubt. It's bad enough my superiors have insisted I grant you use of Charles. But they said nothing about this traitor. You'll not have him. Edward, listen to reason. We're done here. See these gentlemen out. Well, that didn't go as I expected. And to think I used to call him brother. What now? They'll chase us off if we try and return. We're done with this camp. As luck would have it, so are they. Come along. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Where shall we head next? Perhaps down Marlborough. No. Its residents are too content. Their homes are nice, their days untroubled. What of Lynn or Ship Street? Yes. Those fresh arrived are often soon in dire straits. They're more likely to seize upon an opportunity to fatten their purses and feed their young. Now! Oi! You thieves and scoundrels, one and all! Fie on you and your false war! After him! Unhand him, Edward. You again. Let us go. And John Pitcairn with us. I will not have my authority challenged. Nor I. Put them all in chains. I stay my hand today because you were once my brother, and a better man than this. But should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John. Traitor! Go on then! Join them on their fool's errand. And when you find yourself
lying I assume broke. you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me? I'll explain everything on the way.